Jangan ngabisin biaya dapur. Kecil-kecil film kartun. X1. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ayo deng. Jangan gelisah, lebih baik kita bersama. Teprok-teprok aja lu. Lucu. Rame. Ini ngapa sih mati? Ini ngapa sih mati? Ngeliat garisan gua enggak? Lu sebetulnya kerja apa anak STM sih? Nyari-nyari penggarisan. Lihat dong gua nih. Jangan ngomong aja lu ah. Ini TV mati kenapa nih? Lu lagi menggaris bikin lajur, lu ngomong aja. Menggaris aja, Mbak. Garisannya nggak ada. Oke? Ini TV kemarin ngapa sih mati toh? Lu kalau garis itu kurang lurus ke sono dulu, no. Lu yang sopan dong. Masa nunjuk pakai kaki? Kalau gua ke sono mana bisa? Film yang udah pada dipulangin apa aja? Kemarin film Cina tuh, film kungfu. Nah itu kan gua nggak enaknya gitu. Lu kalau minjemin orang yang bener, pinjeminnya film kungfu, dipulangin film silat. Kemarin film ini tuh, film apa tuh? Action. Siapa sih? Cuk Norris apa? Cuk Motor sih? Yang ini? Iya, Cak ya. Cak Soleh. Iya tuh kemarin tuh kan di situ kan tuh barat tuh artinya tuh. Pas dipulangin masih bahasanya Betawi semua. Lu harusnya tahu dong. Kemarin yang desahan-desahan itu yang itu kan? Iya. Katanya itu bukan suara asli ya? Dubbing ya, dubbing ya? Dubbing kambing apa? Masih ada aja. Tahu lu. Enggak, katanya itu. Awas tangan lu ah. Ah, gue sebel banget. Gue mau nanya dari tadi ini TV mati kenapa remote-nya nggak hidup? Remote segede gini. Ah, gue sebel banget. Ini kaca. Lu bisa bedain nggak remote sama kalkulator? Itu apa emang? Ini remote. Ada juga remote, bukan remote. Ntar muka lo gua mut. Posaimut. Nah kalau ini remote koprol yang itu. Kalau ini remote salto. Kalau remote kontrol, remote pause. Tuh. Cie. Cie. Weh mati weh. Cie, begitu aja pakai cia-cia. Coba dong, lu kan yang bagian ini. Kemarin yang film horor tuh nggak serem lagi masa? Kan di situ kan adegannya serem pakai pakaian gitu, masa begitu nyampe jadi begitu filmnya? Gimana? Jadi nggak pakai pakaian. Lu kalau ada film yang kurang enak ditonton anak muda, anak kecil, umpetin. Soalnya kadang-kadang kita digerebek. Ada penggerebehan. Kalau di sini filmnya bagus-bagus coba. Jangan ketawa lu, udah ngomong salah, penggerebekan. Mulut-mulut gue emang pinjam mulut lu apa? Kecuali gue pinjam mulut lu salah, lu marah. Ini mulut-mulut gue mau gue bacok, mau gue apa mulut gue sendiri. Film yang kemarin yang kungfu tuh ya, itu kan ada 3 episode. Episode? Sama marahin orang lu. Lu anak nyelonong aja. Woi. Belum karton dong. Hah? Karton. Lu mau beli karton menyangan di sini warung sono. Kemarin. No, lu layanin lo. Ini. Karton dong. Pembeli adalah raja. Kemarin anak kayak gini nanyain filmnya triple. Karton. Hah? Karton. Buat kado. Lu lagi belum. Orang kartun. Film Batman. kartun, film cemen. Cemen ada yang bagus nih. Apaan? Nih, cuman larinya nggak di rumput nih sekarang nih. Pasir. Di aspal. Gila lu begitu aja lari-larian tunggirnya sampai belang. Bukan nih, bukan. Bukan. Batman Forever. Lu mau nyewa film kartun, namanya sedih bener. Batman. Gue bilangin dah anak kecil harus membantu ibu menambah dana untuk biaya dapur. Jangan ngabisin biaya dapur. Kecil-kecil film kartun. X1. Ah, pokoknya film kartun lah sekarang ah. Iya, kartun nih, nih. Nih, Ghost. Iya deh. Film Ghost. Gosong perabotan mak lu. Tuh. Namanya ada udah Lu udah naruh kemarin 200.000 di sini ya? Udah. Kok emak lu datang ngambil 300.000? Ini yang minjem kemarin udah dipulangin? Udah. Udah ya. Ini yang pinjem lagi. Namanya siapa? Ikang. I. Ikang. I. Ikang. Ikang. Nggak usah lihat. Bukan pakai F, I. Iya. Ikang, Ikang. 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 Iya. Ikan yang begini kan ya. Gua kata juga pakai kacamata kalau kerja. Min 7, pora-pora polos. I gini. Astagfirullahaladzim. Di mana-mana I lurus nggak ada yang nonggeng. I begini. Pakai N nggak? Pakai. Pakai. Saus juga saus. Ngapa nggak bawa mangkok lo? Ngeja. Lama. Ya ntar dulu. Bisaan anak kecil. Pakai eng ya? Pakai I, A, K, K, eng gitu ya? Udah lu malu-maluin lu ah. Laser ngetok begini kagak bisa nulis. Udah. Udah deh. Cap jempol dulu dong. Ah, bau ah jempolnya. Ya udah. 3 hari ya. 3 hari tuh, lewat 3 hari lu goceng lu. 5 hari deh sekalian nembusnya besok. I, A, A, K. Hilang lagi tuh anak bumbu masak emaknya. I, Jemput nyewain gituan mulu. Eng, kang, i, ang. I, ang. Eb, ebe, eg, ogo, eb, ebe, eg, ogo, dongo. Si itu yang siapa pelayan cewek itu kok dia nggak datang-datang toh? Dia lagi muter ya? Ya kan dia bagian luar, bagian yang order luar, ngider-ngider gitu. Lu waktu itu kerja di sini berapa tahun sih? Hah? Film. Apaan? Film. Film. Biasa. Apaan nih? Mana nih? Kemarin pada keluar, yang Asia keluar, yang Eropa keluar. Yang robot. Lalu nyanyiin yang Asia bukan? Film. Biasa. Yang itu ya. Kalau anak kecil kan ya. Buat adik gue biasa. Biasa itu ya. Nggak ada film yang Asia ya. Kalau orang bisik-bisik, apalagi mau nyewa laser, itu pasti ada maksudnya. Yang tidak perlu diketahui yang lain. Kita yang tahu. Ya. Biasa. Buat adik gue. Kenapa? Ini itu gua udah masuk-masuk, ini lagi keluar nih. Itu apaan? Itu, yang itu aja. Goblok amat. Kalau film yang gelap-gelap ngomongnya jangan jelas-jelas kan lu bilang tadi. Yang gua tahu filmnya aja ya. Lu tahu simpen di mana? Iya udah. Kalau film itu sih lu boleh sewa, cuma ya kita kan khusus sama langganan doang gitu. Ada. Iya, seharusnya gitu. Film apaan? Itulah yang anak kecil nggak boleh nonton ya. Iya, orang buat adik gue. Lu ngomongnya bapak-bapak gitu. Sariawan. Oh, sariawan. Gua kira nyariin film apaan. Kagak tahu sariaw. Ya, sariawan nanyain film. Gua kira lu nyari film gitu, wancing. Lu nggak paham lu. Gini dulu. Apa? Gini dulu. Apaan? Baru nonton gituan. Gosok gigi baru nonton malu nyuci. Mau yang mana pilih? Nih lu yang layanin gue sih nyatet. Nyatet ikang aja 10 menit lu. Ya udah kemarin. Yang ini belum nih. Ini bagus nih, baru nyampe banget nih. Ini baru nyampe nih. Dari mana? Ini mana tuh baru nyampe bener dah pokoknya. Kemarin waktu mau hujan disewa orang. Nah pas habis hujan dianterin. Udah nggak ada gambarnya sih. Pegangin bentar. Ah! Gue didatengin orang sakit, sariawan mau kesini lo. Sakit. Tawan lo habis malam minggu lo. Ah! Tawan, makanya pakai izin dong, mainnya kalem. Panas dalam. Tawan baru ngerangkul, bapaknya pulang. Ah!